Järgmine teema on selge siht ja ma tahaksin rääkida natuke praktilisemalt. Nii Haapsalus, Hiiumaal kui Pärnus on olemas selline organisatsioon nagu Samaaria Eesti Mission, kes tegeleb inimestega, kes on sattunud alkoholi sõltuvusse või narkootikumide sõltuvusse. Ja seda tööd on Eestis juba tehtud 25 aastat. See eelmise aasta augustil Samaaria Eesti Mission täistas 25. juubelit. Ja selle algus oli väga eriline, kus üks Soome vend vaatas kodus televiisorit ja vaatas laulupidu või seda rahvusliku ärkamise aega, kus eestlased laulsid ennast vabaks, nagu paljud on ütelnud, ja kui kaamera sihtis ühte noort tütarlast, kes laulis südamest ja siiralt ja pisaratega, siis Jumal ütles, et sa pead tulema Eestisse ja aitama Eesti maad. Ja sellest puudutusest, mis Jumal sellele mehele andis, sündis siis 25 aastat tagasi selline organisatsioon, kes on just tegelenud väga olulise teemaga ka Eesti ühiskonnas, mis puudutab inimesi, kes on täiesti põhja läinud alkoholiga. Ma räägiksin lihtsalt mõnedest faktidest, aga ka sellest, mida Jumal on teinud. Ja oluline, miks ma seda räägin, on see, et te palvetaksite selle töö pärast, et te palvetaksite nende inimeste pärast, kes on läinud põhja tänu sellele. Ja kui vaadata ametlikku statistikat, siis võiksime küsida, et kui palju Eestis tarbitakse alkoholi. Aga jah, tuleb järgmine slaid. Ja siin on näha juba mitmete aastate lõikes, ma ei tea, kas numbrid on näha, aga 2015. aastal öeldakse, et iga elaniku kohta 8,7 liitrit puhast alkoholi on joodud. Et mõned aastad sellest varasemalt te näete seda graafikat ka, seal on see tulp nagu suurem, et see natuke on läinud alla, et olukord on läinud natuke paremaks. Aga ikkagi on seda palju. Maailma tervisorganisatsiooni hinnangul on 6 liitrit elaniku kohta piir, millest alates tekivad olulised kahjud rahva tervisele. Ja Eesti alkoholipoliitika rohelises raamatus on valitsus võtnud eesmärgiks vähendada alkoholi tarvitamist püsivalt 8 liitrini elaniku kohta. Eesti kuulub põhjamaise alkoholi tarvitamise kultuuriga maade hulka, kus alkoholi tarvitatakse korraga suurtes kogustes eesmärgiga ennast purju juua. Ja kontinentaalse joomiskultuuriga maades tarvitatakse alkoholi peamiselt toidu kõrvale ning väiksemates kogustes. Purju joomiseks loetakse korraga vähemalt 2-6 alkoholiühiku tarvitamist. Allikas, mis täiskasvanud elanikonna tervise käitumise uuringu kohaselt 75% meestest ja 40% naistest joovad end mõnikord purju. Iga kolmas mees joob end purju vähemalt korra nädalas, pooled meestest vähemalt korra kuus. Naised purjutavad vähemalt korra kuus joob end purju 15% naistest. Samaaria turvakodus igal hommikul me alustame päeva piiblitunniga. Saame arutada koos meestega, palvetada nende pärast ja oleme loonud neile sellise keskkonna, kus nad siis saavad olla turvaliselt, et mitte sattud uuesti alkoholi küüsi. Ja need näited on väga palju, kus inimesed, kes on tulnud abi otsima, on tulnud sellest välja. Aga kui ka vaadata Samaaria Eesti Missioni ajalugu ja kui teha selline statistika, siis nende meeste hulk, kes sellest välja tuleb, on kahanenud. See töö on väga raske töö ja see töö, et tuua siis inimesi välja sellest sõltuvusest, nõuab erakordset pühendumist, nõuab erakordset distsipliini, erakordset eeskuju meestele andmiseks. Ma tahaksin rääkida
ühest või kahest tunnistusest, mida Jumal on teinud. Siin on üks mees, Marek, tal ei olnud korraliku perekonda, tal ei olnud eeskujusid ja ta otsis seda elu mõtet läbi erinevate olukordade. Ja ta otsis seda ka läbi alkoholi. Ta oli oma elus selle koha peal, kus ta mõtles, et tal ei ole sellest olukorrast võimalik välja tulla ja ta mõtles oma elu lõpetada. Aga ta sattus kokku ühted inimestega, kes soovitsid talle, et sa võid Samaariasse minna. Ja ta tuli kogudusse ja alfakursuse lõpus ta andis oma elu Jumalale. Ta jättis suitsetamise maha, alkoholi joomise maha ja ta ristiti, ta tuli Haapsalu kogudusse ja ta on ustavalt kinni hoidnud Jumalast ja ta on paljudele teistele meestele eeskujuks. Ta on tulnud ka läbi väga raskete olukordade, aga ta hindab seda väärtust, mida Jumal on tema elus teinud. Ja seda on nii imeline vaadata, kuidas Jumal on annud talle selle tugevuse, mida tal ennem ei olnud. Ja ta teeb seda siiras südamest ja ta on leidnud oma elule mõtte, et on paljudele teistele inimestele eeskujuks. Ja ma olen oma lühikses elus näinud, et kes hakkavad alkoholiga mängima, natukene võtma, napsutama, siis allakäik on garanteeritud. Nagu on keegi ütelnud, et üks on allapoole, saab lisa. Nii et selle koha pealt kutsun üles hoidma neid väärtusi, mis puudutab alkoholi, mis puudutab karskust, et mitte sellega mängida, vaid anda eeskuju. Aga nähes ka seda, mis praegu ühiskonnas toimub, kus meeletult reklaamitakse alkoholi, kus meeletult juuakse. Ja selle alkoholi juurde tulevad ka paljud muud asjad, millest on praegu rääkima ei hakka. Aga see on tohutu, ma ütleks, needus. Ja kui meie kristlased hakkame alkoholiga mängima, siis see, me mängime tulega. Et ma kutsun üles elama karsket eluviisi, palvetama nende inimeste eest ja aitama neid, kes on selle küüsis ja tooma need välja koos Jumala abiga. Ilma selleta me ei suuda inimesi muuta, aga kui Jumal seda teeb ja meie panustame sinna, siis me saame olla kasuks, aga eelkõige eeskujuks teistele. Aitäh!